Республикӑри суйлав комиссийӗн пайташӗсен халӗ хӗрӳ вӑхӑт. Ӗҫе пуҫӑниччен вӗсен ӑсталӑх пухмалла. Ҫак тӗллевпе районсенче семинарсем иртеҫҫӗ. Унта мӗнле пӗлӳ пани пирки сюжетра. Суйлав комиссийӗнче ӗҫлекенсен темӗн те пӗлмелле. Сасӑлав йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене, саккунри улшӑнусене, унсӑр пуҫне ҫӗнӗ технологисене алла илмелле. Вӗренӳ семинарӗсене ҫак тӗллевпе ирттереҫҫӗ те. Тӗрлӗрен лару-тӑрӑва сӳтсе яватпӑр. Питӗ кирлӗ вӑл пире. Мӗншӗн тесессӗн тем те пулма пултарать суйлав вӑхӑтӗнче. Районти суйлав комиссийӗ пире яланах пулӑшса тӑрать. Эпир вӗсем патне кирек хӑш вӑхӑтра та шӑнкӑравлама пултаратпӑр. Пире яланах вӗсем пулӑшу параҫҫӗ. Комисси членӗсене тӑтӑшах вӗрентсе тӑратпӑр. Хӑш-пӗр комиссисене уйрӑм пулӑшу кирлӗ пулсан вырӑна ҫитсе вӗрентетпӗр. Пӗр ыйтӑва та татса памасӑр хӑвармастпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнче 54 суйлав участокӗ, пурӗ вӗсенче 366 ҫын тӑрӑшать. Цифра технологисем аталанса пыни пирӗн ӗҫе те витӗм кӳрет, каласа параҫҫӗ комисси пайташӗсем. Сӑмахран, хальхинче вӗсем интерактивлӑ блокнотпа усӑ курма хӑнӑхрӗҫ. Ку вӑл ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссийӗ ыйтнипе хатӗрленӗ ятарлӑ программа. Электронлӑ хатӗр суйлав участокӗсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Унта инструкци, документсен библиотеки пур. Блокнот газ выборы тытӑмпа ҫыхӑнса тӑрӗ. Ҫакӑ информацие кирлӗ ҫӗре хӑвӑрт ҫитерме пулӑшӗ. Аса илтеретпӗр, суйлав ҫитес эрнере пулать. Чӑваш Енре пурӑнакансем Патшалӑх Думин тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен ҫӗнӗ йышне палӑртӗҫ. Сасӑлав 3 кун авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа 19-мӗшчен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Нагоркин, Вадим Владимиров.